kontrola nad sobą, jak ty zaś wracasz się. Na nie chcę zaśpać wekalara, ja na isto nie zrobię tego zaś. I godą się, że nasz kryflom krecha sam. Ale pewnikiem na rozprzekroczenia myśleć o ciebie. 2 roki dojść tak, myślami wragom sam, że my są fertygnale, chyba to jeszcze nie ma koniec. My byli oby się, ale czy to nie ma fest? Byli my fertygnale, chyba to jeszcze nie ma koniec. To, że my rozejśli się, nie oznacza, że to koniec. Hej, poszczeluja się, że można zaś wrócić się ku mnie. I kiedy przypomnimy se, wrócisz nas od się ku mnie. To, że my rozejśli się, nie oznacza, że to koniec. Myślała o terapii, co by naprawić ból, bo nie mogę ani wleźć na nec i widzieć cię. I godą się, że nasz kryflom krecha sam. Ale pewnikiem na rozprzekroczenia myśleć o ciebie. 2 roki dojść tak, myślami wragom sam, że my są fertygnale, chyba to jeszcze nie ma koniec. My byli koby ściep, ale czy to nie ma fest? Byli my fertygnale, chyba to jeszcze nie ma koniec. To, że my rozejśli się, nie oznacza,